Нюрнберге күнде телевизионный коллегичлер уонна радиоинстаграмчилер хэпирге Time Out спортивные бири уондаг датчэ Николай Бестинер. Де бүгүн биги хайер спортун туна кемсе жакпет хайер спортун бүгүн турууга уонна та индике кескелин тунан бир час устата ырды жакпет бүгүн бияка студияга келен улжетти олороллор бу хайер спортун федерациятын президенти Семен Семенович Иванов уонна бу олимпийский эрелер училищесинин тренера билген бу оголорго сүрүн республика сүрүн тренера Петр Петрович Лукачевский уоннатын бу оголору хайярга уяр опыттах тренер Степан Степанович Контоев келен олорор уоннатын бу буролу худжар мастардар Россия спортун мастардара хайярга Дмитрий Егоров уонна Антон Гегесов келен олорлор жанын бир часу сата беги атак тапсан олормуд де хайхар спортун тухна кепсе дебет. Онынтан бери бит икис чаатын беги итилары лыхпыт. Онын 32-06-16, 32-11-16 телефондарынан баягат интернет гавит итилары бетін бери қытын сөп. Сөп чек кепсе тибетер кейдебет. Де Семен Семенович. Де ән икітігінші ағыс сылтан де. Отынам нуа қас уан ол болбыт. Уан сыл тухары бұ хайхар федерациятын салайан кәлін. Онын же кепсе тигелер балылар. Я ханга та ханга та гостю читать на хиспатем було, хайгер. Он антон, що там сил було маранде, бо біга дой дума стати дракелер. О курдук де агая сил хайгер. One best, а бо са хайреттен one best Росія мастера. Барболла, он антон білігін де вовсенен, бо юля хай так паратур антон дехер дехер кодехер. Тіга садана васта улах. Іштячілер, телевізіонні кодачілер. Там баста там туран. Мен айтқан барамын, бұл қайыр спортта сақалығын қытаны себәстәк көрің болар дейін. Тоғатын тапында бейт өреттір біт бұлыр-бұлыргаттан бұлтуларғар, қар ұстың қамаларғар, именно бұл қайырынан қамалар әтеді. Тоғы қар ұстың. Олен бейі әпітер қамытығар бар спорт, онында күнне ұлыққы тұттан кел біт жарық бұт болар дейін. Әте атынан өлдер күрдіғ бұлтур күрдіғ, бұқайырынан қамырттың дәлі адағаны ағады үйдері етігер сақалары снайпердер, онына қайыр жеттер дендер, 19 қайыр бригадасын тәрегендер, біле елмен көлге, именді сақал олаттыры кейдендер, ұқты ұттыр. Именді біле қайырдақ, сағаларын сөге айдандыр. Онтың ұрық-ұрғыттың қайыр спорында қайыр бір масымай көрің болар. Әбескенде сөйіз саңына, оныттың бұл түйелі ғаны тоғыны сылдарттан ұлды тұғылу болылар, оныттың бұл білігіне састайынан әтер болаққа. Қайыр спорда бұл республика бір әме массабай, оны жоғын өбілен жарықтыңар көріңі болар. Оныттың республика халықтың өттіттен, спорт министерствіттің өттіттен бұл көріңі ұлыққан болғымты ұрылар. Алдан қоракқа 2-12 ғылаққа ұлақан сұғантыр тұтылдан тұрар. Бұл арасияға қораттырғардың тарбаққа баттанар сұғантыр. Маннаттан бәйбет оғылыр бұл жарықтықталарын тағынан арасия биатлонға қайырғы сүймендемін қамандылары кәлендер олимпийскі ойнуларға білемденділер қаста ғылыстады. Иті онында болғана республикаға қайыр жеттірі білімдер система тірілінді. Самай бейгі ұлқан көйі бүттен, оқырдық оғы спортивні ұсколаларыттан білімдерінен тақсы бұт оғылыры сүймерден. Оғы спортивні ұскола олимпийский резервден алдыңға тірілі бүті. Онында ұтыт оғыдың интернет қалалылар. Онында тағынан раз возрастарға сүймердемі қамандылар балылар. Оғы спортивный сколардан сөмерден бет. Ол кәнеттен училище олимпийский әрелері білімдер училище бар. Ол кәнеттен ұлақан мастерство, ұлаты спорт үрдікі мастерствоудың білімдер әме қамандалақ бұд. Оныңтың Ленский тренері, республика төлің тренері Виктор Леонидович Василия бұл фюрбәште ұлыстата кене ұлақан үлені кетті. Оныңтың ұлата беге күрдерілер бетті ұлаған мастерство өттігер үрдән ер. Қолауыр ұрқы әмескі сөйістіларын ұлар болаққа ұрық бейгі дәріне востокқа кем әмі местерістеріне ұлаған соның болар болағаны білген бейгі салдата оғылар бұт, бұ әдер олаттар
кыргыттар Россияга арас аска местлерди. Арас аска местлер. Россия шүмөндөмү кабана тер кийгендер, Коловур Александр Кулугин, Ленскейт деген Россия шүмөндөмү кабана тер кийген булырын эдерлерге анды чемпионат кыттан хеттиш месте болуп турат. Эти мелокан сети. Вот. Ону таанын Коловур уан хетте алга беге без Россия призерде атыбыт. Доболортон биздестер бу Дмитрий Егоров манда келен олорор, кини эстебетнен сүйрүгө бу хакайын командада историяга аманнай бронза медалынан арадыламыптыр. Иван Пальцев, Александр Кулугин, аны бу Егоров дейма составтах команда элерлерге. Вот. Ону то быйыл Олимпийский ойнуга көрдүбөт деп кенчанга. Эти болаттар хасты болаттар тиендер. Бу практически дейма хасты болаттар тие Спецов, Большунов, Червоткин. Этилер тиендер Олимпиаданы медальдер алган келдилер. Олаты көрдүрөр бу бийги болаттар бут токтарын тан үрдүк таамга айдалар. Эти болаттар катары теңге көрөктө спит. Теңге Россия үчүн көрөктө эле катты бут болаттар. Болар, болалар. Вот, анан эти система үчүндүк эленер ден. Эти канада, анан эти системаны колур халгы халдырык бутан ада ден. Бие багана алакпыт окурдук алдыңгы центр подготовка лыжников Николай Сергеевич Иванов жакта аралакты билелендер. Вот, анда спорт школа олимпийский резервы Чугунов Михаил Сергеевич эми эти резервы түгөр колур оглор бутун. Тох пар спортивные школалары кине мандык жайыр. Илер агалды ди. Эти канада. Эттен бу улаттар сетилерге тренердер оролору улган була, же? Анан же бу Степан Степанович, Петр Петрович, Кыртык Кайыкара, рекламалык канал. Атан амбастан массабас була, же? Колабур улустарга дөнөн элбегого жарыктанар дагы. Билген бийгеттен эки тенчого жарыктанар. Республикадан эки тенчотан такса спорт школаларга. Аны мен колор бу Степан Степанович колорун аңлык бумарым. Степан Степанович бийте колор тустук болот. Огынан баран кине кайырынан бийте сүйлөр. Эт өндү састакты болот. Бийте кепсиера. Дальний Восток деген бардын кайыдыр. Вот. Ондотон кине кандай эле дагы аны массабас айдыр. Окурду кине горнега мага расколилер тагына даже мандык ситуация этон болгойне болон турар. Мага расне туга бехелеге барды көхөн кирен манда лыжня Россия кыттан турат. Ондун масы бага тарар. Онтон Сипан Сванес билген катаска көхөн келле келбите бага якыллаты. Аны катаста бар жертин хаҗа. Аны билен катаса олор республикадан бастан бастыга кылдырга, конечно, хами бите кенделер эте. Билем була катаса оголор уже призер деген уже аврак этаптар деген кайтылыр болулар. Вот анан Сипан Сипаныч этинде мандык колобур местетигер тренердер лилерге бир улакан колобур болар кейди. Вот онтон бу Петр Петрович бул аны бейте республика түйлөк тренери. Вот билинге кемгетен бул республикаттан талаана оголор мунян. Кинде училище тох олимпийский эрелер билим бир училище амия таарлакты билер. Бир тренер бе болот. Кине кайыр була же талаана оголор таян эсе Василиевке берене була да. Атомдук кодук система. Система. Бул Петр Петрович катары тамат кастыгы билген. Республика шүмөндө каанда тейкирендер, киндер нар биле улакан көрөк тейлерге катталдар. Россия чемпионаттарга, бүтүн Россия таа көрөк тейлерге айын ондук катталдар. Жер Петр Петрович кебиде хала. Осынан же у оголортун бар тагаланар була, же оголортун. Анан буланы төө ого жараттанары, бу хакайрыны жөндөтүн, осынан бу резерв бүт төө. Ага. Микрофонду чыга тахта. Onu tutte kalınayım bu. Tehel keskilla oğullar bağları. Tenet takına keskilla oğullarının gözden bulukuna da bulanmanın kendike bireyim ya. Keskilla oğullar beyleri takkan yerler. Bu altıdan lıjını bazı tutulduğu attan uzu oğul bağı takkan. Kolu bülüler, yühe bülüler yiyen urul bilibetler de bulundaydı. Bülüyen onuttan hin takkan aradılar. Onuttan sintralin arıyonlarca Это хаур утта хаянды болан бара доктор Оголбек дигине. Ону билген сборга жажыханады дигинен. Лагырдыр кейин ону үп ин агаяк болан ондан тадырлаганлар. Хөптө. Тон училища
15 жыл оғы берінер. Онтан түйді бұдырын 20 тұлы бұты мастыр, онтан бұйыл 3 мастыр тұл, 3 ұл. 3 ұл тұлды. Бір бұл әбетлі, күпістіп түйін ұл тұлы бұты, Россия 3 бұл бұты. Онтан бұл олимпийскер әрелер училищелерге қайттақ талағаты оғылары? Қайттақ талағаты, еті күрақты, еті республика күрақты езінті мүгінен ең алғатты, әбітер қайттақ бәк өтті күтті? Ты туақ дейін бар. Құлы еті бітірелдер де, ұсқылыны. Туаққа алдыңын үйренелдер, ұна туаққа еті білін, ұнан после 9 класы алалар, бастан ақсығын алалар, онтан білін 900 кенеттен алалы бұттыра. Онты верінен маңа колледжге келеділер, колледжден білеген. Оны ұжы студент бұралды, 90-ны студент бұла алалдар. Оле оның үші, оны әйтеп, алдантан, ұлған, республикаттан барадыдан келектінші. Дері, Степан Степановичке қиыққа, бірекқа кене білген, бұл ханға-ғалан ері оғылыр, кене жәрттір бұлай, де? Оның бұл аның тәғі ғырақаны, тәғі оғылыры қайттақ Сәуір қанай бұл әдір оғылырық төбілі дейді? Үте күнінден күнде сақам серін олық тақтыры, оны тәріпіттер, спортсменнер. Оты мен бәем, еті маған әйтен әрбіттерін күрдік тұстықтан бұл қанайыр спордың көспек кейбін. Оныттан бұл аңбастан қайдақ қағылабыт етаққына ген етақтырына мен армия өз сұлғы дебітім. Бұл ден бәлімедім, ровына бейін сұлғы толар. Новосибирскіге, Талмачево аэропортқа. Онда ғыдан бір әпесер мүйгін сөбілен начальник біз фототопке палката, ол мүйгін сөбілен бәдіге жүгіғатан. Қан әпір қолды керек дебіті, оң құнықтақ. Новосибирскі армия бейін сұлғығар, аналлақ, оң күннақ, әлбақ қораттарын ғыдан Оның мүйгіне жабар бұты. Әмі қайыр ата апын жебетті мүрдінен баран сенянығын олық сөбді ағышығай қораттары көрігін үйдіяна кетті ашы. Оның бастан мүн өтті бұтым, оны үрді ағын, оны ажамын сөбілі әбітін. Әді туақа, ол өнді 13 күніттен бұл сөйбе 3 күні көрділі. 6-10 асылдаққа. Оны жа қайыр жағамы үшігай көрігін бітчен Өбір аз салғын, саз кәлейтеті. Олық ұланы бағы күндер тұр бұттыр, оны қаңыр, оны аңбастан төбе бар, оны ұқсылығыны бұғырда ұшай көрімді. Тойтықа қаңыр бұл айылғаны кетті алты ғы. Өбір аз салғын, оны кейін жүрдіған кәпті керер, олық тұрыққа керер көріңе бітті. Сәп, Сәп, Әсет үгіл, үйті қасадынан күнді телевизион көрігішілер ұнына, радина істәйшілер әйгі Time Out спортивіне беріне көрі істі олар ғады. Бүгін бігі қайығар спордың сайдығытын туғына кәпсіз олар ғады. Деттін Степан Семанышқан тойып, де кәпсәңіз бітінде рекламеніне. Деттін оғылар ғыт төбілі үйіп тәғі ғырқаны, осының тәғі ғоны білген жәріктігіні, Балатчығар, мағарас орта сколатығар. Онына үйден біз күтірілігар күру қаңырға оғылыры сүйіктер едім. Тойтақа қаңыр бұл армия үйден білбіппіні ғамбай кей еқі туғалақ. Қолы бұр әлбақ көрігінерге фундамен көрдік. Санабытым. Оны бұл оға айылғаны кетті алтыстағына осына сетегілі ауышығы кей олар дұғынан оны мен тәбі бар оны сана бар еді. Олен ұсқолы ғадамың оғылыры жәріктен бар бітім. Онтан бар еті сағылым еті. Мағарас әлбақ, мағарас кәлбі оғыны, әлбақ жану темпіппі күрақтығы кетер еті біт. Бар еті оғыл онта сағылым еті. Ол кән еті бұл білген қатасқа кәлеммен, сәтті қасылыға да қатасқа кәлеммен оны олық үсінуля, нүтелі еті сағылағы бітім. Қайырдығыр әтім жем тағығар дамба ұлақпыт, дамба ұнық сол тәлін бәң бұразақпын, оның сол тәлін бәң қайырдан бар бөді. Бір-екке батығатшы бары ұмтан ұғылыр, бұс әсет ұғылырым білігін етес бұратты егере сипсептар, жем атты ұғылыр ұғылыр, футболлан әрелдер әті өз қыластар, ұғылыр мүйін батығар бол бұттыра, жа бар әті ұғылымта Тымныңы тымныңы жебәкке соларын оғырғын. Тағыдан әрілігін бұлай.
Ого таңын сабын бардын көрүккөн нада. Она самый сыралак эле бу кайха тренер. Колун өнүчөлөт така бу кайха спортта сүрдага дачалак. Тоожака ого дорубай болор, сүрдак болор, үлөт болор. Ону билин киста бабатак үгүс ого бу корат она кечилдерге компьютер көрөлдөр. Телефон басап онан ого камсама болот нахал бер. Ону булай. А олен бу кайхарга бу мен оғожарықтанырын тәріппеттерге ананы табен оғолар көтін жау. Бұ қайға көрдік үшіғе көріңгі, алғаны күтті алтығы көріңгір, келерің онан жарықты татың ген. Сәріп, Спанфер, бе қай ерген дейділер, үште қайынары? Алло? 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 Алло, алло. А, дұра болар, оң, қандылар дейді? Елісіптен Николай. А, үйтігін? Мені үйтігі Кайхер холун лыжняны орорго тугудан туттарый. Маннык специальный буран соғар туга бары битти. Состудан аны лыжня болағалар. Эведер бәді тәфсерді. Мен болланы көлгі бәм тәфсен көрбетін туқ оғыз. Хатамма тоғыз. Эте, олиын обытақ етпей тәрі. Сөп, мақтал. Нәйін тірейін айтты. Дек-дек бұл, оны қаған оңыл оқынады не, олы? Қандық жыл беремелер оны, қандық егі оны туғынан? Бейгеттен бастан күйін оңыра бұд. Қарарды қалаң аты дағаны мұсырды оңыра бұд бұд. Еті қолуға қатасқа 5-6 тұрастан оңыра бұд. Бәм бұралдақ бұд. Оны балданлар бұран бер біттір олынан кәнікөй жа бұд. Бастан бұраның тәбістерін бағын тоңыра бұд. Қолуға 5 бұран солын оңыра бұд. Хасынығар болағыда темір орам бар болатшы бұдыр кү. Оны састыр Онна ол кәнеттен же олады түктеген. Ол кәнеттен әрізақ тақпын саласқа құрдық, қайыр классика кәнен. Олан таттар тақпын олық. Идеяны әлем пескә тұрасы болар. Үше тұрасы болар, бар болаға да оғым сұғыян, жан оғым сұғыян тұран жәріктанар. Бет Петру, өжетен қайдақ немал ақыны? Тұрасыны бәқтің ол бұл кей болтақ? Ото постоянно сылақ сұны ора. Қастаменте, лыжня әресені постоянно орауын. Ам бастан тевістерен күске, кетік кіне разимерінен бүтіні тевістерен. Бұраннан де? Аңдас бұраннан тевістерен. Аны мен бұраным оғым болан шуе, мені тоқтай бат, қылғыз бұран күрдік, қас оңқыша бадын қас бат. Ендегінен шуе байық, онына километрін амастан оңыра, көліңін бүтіні. О кенеттен Балакуша жаңын ұсты бұты, специально разимерінен рама. Бұл десі бар қылан оғыр. Ол бұл әттеннер бұл ұстапан стәйіппетін көрдік өтіктір, оны қаста деді еген. Оны тоңырауын, оттан әмериян, оттан тоңырау мұранғын де екеттінен те резак ден аттынан. Бейхаты самодерлі классика де, оны специально сывар қылан оғырауын. Күтігіттін атап? Күтігіттінен, екі күтігіттінен оны сұған, оттықтыван бұл көне оғырауын. Бұттуақ бұлықта, білесі олы бұрыстой бұлығы бачын көйін сөпті бәр мұны бастақ бұлықта. Оны обычны бағы оңыраудылар, олын бұлығы крепленіне әңдер болы. Оның арай бұл олық қоту ұлысқа қандар бұран хоқ ере ере болын, жаңа оның қайылары, қайда қаналды? Оны обычны тұрақтырынан состырадылар, бұл тұйылар. Ұлған бұшқының үйті көтеуінің бар болы, сестеріне ұстырады. Икке қайын солы күрдік сваркалағы болады. Икке күрдік деген. Оча сос тоқтырына қайын солы күрдік таққа ұрымына таққа әтші. Сәп, демақтал, толыр өп әкеті. Жанынтын істәтші біт құрбардың құрымы болуқтақ. Сәп, дәртті бұл ұлғы жермасы дәрген әкәлі біт. Дәр бі әқыманна бұл қаңыластан, ұлғана антан дә Димитрий Горап кәрінгіл жетті олар онына Ленскей бәшінші түріттәқ Антон деге сап кәрін олар. Де түріппеттерге табарыстарға демек оралар болықтақтыр. Онын де бастан Диматтан сағылы қайын. Диматтан бәң қағыз қаластың жартын ағаны. Оны де қас сылынан де мастер болдың. Үте көнен. Мен бәйіз қаластан ағылаудым. Оны ке астақ бар. Үс сыл Анара Олханаң қаңызғы дәрттен бұдым, Яковлев Вячеслав Василевичтің. Антан қал кәнеттен Петр Петрович көрінул бұдам ең орға. Ана 11-ес қаласқылы дәрттен бұдым кенеға. Ана қасыл кәнеттен бұ әтті
Алтончик, Антон, молодец. Бехамир, я тебе дилер, стихаин. Алло. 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 Здорово, Лорон. Здорово, Лорон. А хантали дигиты? Мимбола бо Дигесов Августа Григорьевна Ребин, Дигесов Антон тети Тавын. Бо якуска габадым дайем. Пельменник тын был, болан Россия спортын мастер бо бутын уэрен туран ити тигистинник агад дали бин. Братом, кубка сатан от Луя Ден, много там, потому что Агата была нам тренер. А тренер, Луя тренера, Лев Тарата, мне была нам кино. Школа реагирует, я не знаю, как это видеть, не буду делать. Вот так, я не знаю, как мне один раз вызвать мероприятие, я буду там, спотакиада, я буду там, орар. Антон Бейте, вот это, Антон, Эдюн, десака, джан, тока, линская гора, калыжня, российка, тупин. Басты крыштим, куды болар ола. Хэп, Антон, була, отон, джартан, спидем, Антон. Вон, ты икнэч, вон, ке халака, ола, всероссийские соревнования на призы газеты «Пионерская правда» не крыштим, ол буда. Он, ола, ты бипит, ота, команда, на, она, тоха. Классическая гонка, искал, тарга, бастабдам. Антон, то результат, куды болар ола. Антон, 11 класс кадлы, верим ити, он давал ладно, бо только училище олимпийского резерва, то тогда вот, кирбит меня. Кирбит меня, ага. Он давал ладно, то. Кахан тогда был мастер, га? Мастер был, это был сезон, а у этого лаха дикабыга. Дикабыга, где? Ханы крахти, га? Новосибирск, кубок Сибири, день крахти был, халай, он давал спринтерская дистанция, он успел бы. Он успел бы, берем я, он имеет в виду. Хаски, как ты будешь, да? Атонна тимди ята хеп олен хеттон жагон чики китти. Бакпай китти. Ухан жанга бүтүн нерсе та коректи. Молодец. Анан же антан да бу хилбетчири хаста хабуу та китти. Ахан сан кай? Онабыз. Онабызды. Ого кадере бикинди. Ого да мына та картала битти. Ого та. Ого чи ок. Ухан жанга андыс болар. Бүтүн нерсе та коректи. Молодец. Анан же сен сөйлөш күтүп ка. Деши мен ниш. Россияга всероссийский гейм эстелер бин там барам. Ага. Тэ тийне багарабыт. Олох этер болаттар. Де уну Россия мастер бу этте кадыбанга я кан ярга олсу уступ атты мастер долар. Олох уступ. Олох уступ. Ону береметэ дан на тох те олох ки көрөм баран о хатаманды күрөлдө дихани. Онтан болана кетип бу уна уна таста о отур би хага отур толор хата бактан деки би хатан тох бала эрер кымын би ха өс кетер бу. Анан болана бу отур гаде тийне багарабыт. Онта олимпиада жиеп динада. Ало, мене темпена мандах було тієї пенде була, бата. Отон, ну, хакаритен, каганар олімпійський ангел, катер,
спортсмен етілден тақия. А, тақсы оның болана. Олох жаны даты жарыттанын темпиадын ықты баққағыт. Оның де яқасы тегіне бағарып. Деттін, Сүмен Сүменіш, хылғы төйек ұрақ дейі болырай. Баққа әріне егер. Баққа әріне егер, беге таңыстымды күрақ дейі бет, те республика чемпионаты. Оларға олақан жаңға. Оны бетер аңырған робот. Үш етекөрім үтікінің хастырға. Вот оны тағынан 9 этаптақ республика клубаға дейін күректе ене беге біле ұлыстарынан көйөйден робот. Тоғыз етекіне... Кубок мейлі күдікте? Аңды күрдік. Майган атан. Оны бұлданы біле массаваға әлбеті әді көбіт. Қолауыр сылын айуларда әде бұд, географиятын. Оныдан 4-5 сыл болды бұл бүлі-білінқы тұғынан бүліске зона дейін әмек өріқтейін ұрақ бұд. Бұл қолабыр сұнтарға Альберт Иванович Трофима бір егер тұғ Ленс, Миннай, бары бүлі зонда тұр олар спортсмандар бары келемді. Дәбә халгы беге көкгіз рекламны тоқты бұл кәнеттен көрсі текпіз, оның қанадаратыман, оның түбе қарген түйен кәлерін. Возрастное ограничение 16+. Күнде істәшілер, күнде көрәшілер, егі тайм ауыз партийні беріне көрі істәлір оғыд, беге бүгін қайғар спортын туғынан кәрсі істәлір оғыд. Беге ағасы фиркөрілі бүйді, оның 12-00-616, 12-11-616 телефонларынан бәйіғіт интеллигент үйтілігітін бері қытыншы. Дәріптен, Семен-Семен өз беге күрақтығы туғынан кәрсі істәлір бүтте, ғылғы саға әрігет тәе күрақтығы болары, дәрі ол туғына, халғы. Аты әте, халғы кәпсі бен, әте кубактарын ұра бүтте, ұлыстарынан көйәйден. Онында да мен түгенден туғында мақтан әқпім барамын. Әте, местетікер, үрдіқтар әңдіқ, бұл Сипа-Сипанович әттілер, трассон ұрыттың заңылаған спортсмандары түгері, ағыты, приистері бұлағын, спонсордары бұлу. Ол әңетінде бейіғіде ұлыстарды ғалалтылыра, нәлік бағалықтыра, тәлітті ғалайатшылыра, онында ұлыстағы Қайыр Федерациятың ғалайатшылыра үрдіған көмілігілер. Вот, он это, эти бегаем уже после дебютера, там коловор массово это радует. Коловор меня обдергенный, коловор англик помарал тата. Коловор рук магарас, сила бегали, когда хайер дерево полане блин, тата дебдергаем я нук картина. Он это энтузиаст тренер бар, там кем Росинден, вот, он кеми, да, хочу я, мы идем на рынке гулян, олар кроглар, там лоханьон вертие. Бөйілігінен бұқы бұды қайырдырлар. Оғаты діндік. Оныттан бейге үкке бүтін Россияда көріқті ең ұра бұд. Хақайырылер күйін ұра бұд. Онына хас Россия төлектер енері Николай Николаевич Буслаев бірігер бүтін Россияда көріқті ең ұра бұд. Бұ көріқті елерге бейеттен трасса бұд ең барыта білеген алдан трассада. Международный бүтін Россиядағы стандарт кепеттер, гомологация аспыты. Олеген манны беге бейбет испедиттен бүтін Россиядағы білеген судьялары білімінің еде бұд. Альберт Иванович Тарафимов, халай атчылақ. Олар бүтін дейтен тарымдық бұдына де қолауыр бұғалдан бұд туға базыта, трассата өсі туға статус өсі олатықтық. Қолауыр мастам нормала құрақты елірінде. Алдатын тақы баққа жынан ұлыққа әптен. Ұлыққа. Ондатын бүтін дәлі бастық кәлен қолауыр маңық құрақты әрсе. Бүтін Россия дәлі бастық кәлен құрақты әрсері болуға. Дәртін бұл қасылайы бейіға хасты болуын, күйінді болуын, да Россия сүйімірдің қаманды кәдерді. Дәртін алла, оныты бұл Саха Хариттен Никита Курюков күттарды, зачет берер, қолуыр айты, үті туғаты туғ Табасатан тұрған Никита тұғынан кәпсейм. Білген Никита тұғынан кәпсей қасық бітініне бейтіне істей қайын. Бейға деген кәлбіттері бет. Алло. Үте күнінен. Үте күнінен. Ойбан тұрымтайып. Аналы біз деймі де. Сөмен-сөмен әбес, бәтті ақай, жарығы бұлаңын бұл қайар бұл құрығын, күшкі тұру бұқынан, мақтаран тұрай, үйкет үйдапын, басығытынан. Әдер ол алыптары мүші тұтыңға қанады әтті. Бұл бүжеке келдерін, бүжек қасетіптен бұл жанығы қаммас көрді көрін, әзалды алдан туған ішпішәніне, күшті қатшыны көрдерін, әдерікті қанады әтті. Екейінен, арасияттан әті күлікеп көрді кейіні,
эмия сыгыр эханады. Отчетуал бихе туах пот, алипесай туаха кыттыбыт кихе туал бах болу, опута хатта. Онын яханнах боллағына, онын манны кытта кирендерігер беттяхай болады болады. Она күрюкебе эмия қамнастан тұран директор эханады. Отчетуал бихе сағалар, эти бастықынан бұл аттыр тақсар, уанаттыла хейде хүддях болады. А сөрет, хамай күрюкебе эгер Сэп, махтал, делят там был, бед, даже республика чемпионаты келен кыттар. Мындан жукуска коракка гонка звезд тоңоробот. Вот, онда мастер-класс оңоробот. Онда оңолор кечек кенек өлендер, онда байдар спасмандар кенек өлендер, мастерствовалара бұдан өттір. Бир-икі төмөрді әтілер білген мастерствовалара. Эти бастатан дұран, екенен боланы Никита тренері Юрий Михайловичка Минске бұл Улухан тренерден әте қанады. Кене научный подходтах, он датан тергал андойду элита айдер тренер. Кене бу бихи тренер дербетер көн сас семинар орар. Кайяра кайда білем ниттен, кроғылар кайда жаран директорттан саналан. Тан араз бапураска бартыр. Аны боланы бу тренерлер тубиелері де тектері. Бары маннык бирге аллар, бирге көрсөтөлөр, бирге жарыктан аллар, бирге мындык тергал көрсөтөлөр. Ол эн эми өйдөрү аналар айындар. Билдирүү көрүүлөрү тупсар. Онда этендик те уйбан тарантай поромнет. Колор. Этендик Улахан уровень тажонору жар тапдына беге. Орук тусту бүтүн таарын бүтүр амбастан эми нук келен. Билек доктор жар тапты. Мастыкы тренердерім. Онын ете ондық ұла үші ой опытты. Таңын еді спорды бар барлықтығыр ете тұрған мұт туық болады. Оның туыққан мәді сөйбеті табатты. Арасия чемпионаты еді. Әсіп бейді ағайынды. Бұлырын сөйбеті. Бұлырын. Оның бұлан оғатты кейін өйерін әсіп бері бұл. Бұлырын. Сөп. Понтан ете Арасия хүмендемен командалары болғаны дөсөлі аңды тұмбыланын алылар кәлерді, потому что бейгі алдыңғы бастығы қарты өр. Хорақ жылытты. Хорақ жыл қындыман сескеге түмеңге мерді түйен қалыр. Очоңды оланы біле часовой поездырыттан тоқтанлар кәлемекті демесіп, кендер қағыра кәрі тәйде алыр. Эте тоқтар. Олеген білен натуралыны жіңне қарғы вкатывайны көрдік біле бастығы сборларын бұл алдыңғы оралдырын эти улахан специалистер, эти Грушин, Поляковский, Каминский, курдук улахан тренерлер, он Лопухов Николай Петрович. Эти барыта уандан тақсалы олимпийский чемпионер епет Советский Союз, он на Россия улахан улу тренерлер болар. Этлер бары алдана аспыт тренерлер. Алданга аңаландар жандарын жарықтан, онда бұл алдан туған қарын, алдан туған климатын сөбілендер. Құлығыр. Ондық рекомендация оралдыр. Сөп, бейхам, сөп, әрен кәлелер. Алу! Алу, үтік күнен. Үтік күнен, қантай әрдегіде? Бұжы Кускайттан әрдегімін. Аха, үйті күн. Аха, үйті әрдегін. Үтік күнен. Истел ұрабын, истел ұрабын. Аха, мен бұлым аны үйті ұлақпын. Олым 6 класқа өйренер. Бұл тағы осколатығыр бейдің кластарын ортолығығыр басты кеместені бұта. Оны те қанығырынан жарықтынан бары бұл қоры тоғыты үшін импийскі резерва қадар тағыттан үшін жарықтынан әп туыен үйті ұлақпын. Сөп. Жәрі тұғақ сенің бұл әрбәкі ең әрбеті ұлы деп оғымын қанығырғы бейдіңіз бұл бағарамын деп ұлы қандық кәлелері? Бұл манна Куракке икі спортивная школа ба, Куратейге. Дюша 4 ден, она дюша 5, она Хатаскова, бир. Она дюша 4, мен қолу дюша 4 үлеліпі. Она дюша 5, мен үш тренер бар онына. Она қанна чуғанан жән сөп. Жереттен жән дәртінен әпті олып ақылып? Қатқан сөз қолай өрнері. Өп, ұжы арасты. Оскулатынан көрі, обычны нағар ата мұратшылар ой тұрып бітті. Тұғырақтар ұлық құрат түгі аттан тағатшылар.
Он обедро, но шрехтава кадр был дать. Багала, он обед. Республика призрела чемпиона была отчет. Олимпийская республика чемпиона призрела кида. Он лоханал кида. Он талалан кида. Талалан. Он лоханал на усейголор на джетнала, да? Он был. Шеп. Дере, он на тон бланер бит. Федерация тух бланер турлары бединтир. Он халы бадя. Бу Дальний Восток туха кайтып патта. Оғыларға да кайтып бит. Бу әдәрдерге даны Луханды жанға де. Оны буланы белген туқ біле тұн бу индивитер күтеді. Ата бастан тұрады те оңы халы бит система ғылымын нада де. Оларды те марын кепшәбетін көлдік. Оғы спортивный сколаттан халан, массовастан салан. Мастерство адлы үйнерек бітен нада. Эти мастерство өттен әтер болуқа. Икене була беге массовага күшкә индараш, төндесе буланнак бит, окундук. Тох, биле кайар хайды бетерге, оннан хайдадалык хитерге беге элбе курак тиелер оран. Әбетер кайар трассатар буранлары бертелән дип курдук. Инде курдук яңа инвентар бере канат. Оннан тох юрагы министрлыктан иһенен әме үле күшкә барында окурдук школаларга. Физкультура ролл бы Степан Степанович оттеди. Физрук то идем, кюн са за олормын каятырны каярда таретим. То идем така атын көрімнерге бу фундамент болады. Степан Степанович нашу иди гетті. Онда тын, билин го, он иди кэдик компьютер юэта болда, билин гэпті. Телефон, иди гаджет юэта. Онан халгынга хэндян кюн отуттан кюй соғылан. Ти олиген иди школалар директордары физруктары тінне үчінді гүлілі хектарин нада ген. Онан ти верек министерство тінне Тербе халгылыле хекпес эти вопрогар. Вот онтан бу Жокуске кураталар булака мехманда Владимировкага 14га лесной массив болан турабыт. Владимировка де мантан 15 км дахилге. Вот этинде мэриянын катары билген эле камдас бара турар. Ондан курат Кайырка федерацияда Тарасқа Василий Васильевич курат спорттун управлението Бурсап Константин Семенович этинде Улханды көлелі айдалар. Манна қораққы беге лыжына базы тарих бүтін. Қораққы алданға мәбе бар болын, қораққы мәбе бар болын? Қораққы там манна дөн ханьянар сенді. Қолабыр күй оқынды бұд. Басадан дұран ағас, оны көміс көді. Антақ бұланы 5 жағды бұйығар. Нахачу иди. Нахачу, он был еще кафелар бар блоктарин, да, еще ходили на сиденье, ходили в курдук. Он у курдук был амбар, да, он был там был амбар. Бляха, ориенти для истехайнера, алло. Алло, дорабло. А дорабло, он хотел ты где? Дипсинтен. Дипсинтен. А сегодня горы горы с кем? Ага, и ты гон. А мы манник тебе не тыла, мы на тебе, а я хотел бы попасть к тохтамутье. Терилливет еще бая истерге, хайхат же самое то еще кансайдер туго была, я ну, а ну биатлон же бади, то же сакалага же бучуттар бара хайхарна сюре хаджам тини харкат элиреси бичье. Во во ол ан нук туго биатлонга мия алах кишка жарктан як потен наде, то сакалар би яка самое табагастах курахите. Главное а так нам мелтакта хвост была кна, кин еще иди, кабула нана алах Вон я бассейн, я потом сяп был. Сэп, махтал. Где-то бияха, а я сегодня дахал до рекламы, был рекар, это был тохтетлер, где? Биатлон. Биатлон, то хайденер был, хим бармат, где? Биатлон, а Россия чемпионка там, о, он на бияхе то контент, эпитях, когда за рекламу тохтал был контент, эпитях, вот бияха Россия чемпионка там, биатлон, где? Бара, где? Елисеева. Елисеева. Россия мастера. Россия мастера. Он Россия. Николай Чуфистов. Ага. Николай Чуфистов был Россия призер театра. Сэп, теперь бей рекламы на втогу барабыт, о контент, как Стивен Салдых бит. Возрастное ограничение 16+. Күнді істәшілер, күнді көрәшілер, егі тайым ауыз партийінің бірінің көрі істәлір оғыд, беге бүгін қайхар спортының туғынан кәпсетелер оғыд. Беге аға сефир көрілігі, оның 32-00-616, 32-11-616 телефондарынан бәйіғат интерегеабыт үйтілергетін бірі қытын сөп.
Дерет Семен Семенович биге курахтыйт уна капсалар бутте. Хылга саха хәрәкәт тәһ курахтыйы булары дер ул туна. Ататы халга капсибен, аты кубактарын ура бутте. Тох улустарына көһәйте. Ватанда да мен түгәннән тохтан мактан япам барамын. Эти местетикәр хөрдәктәр әннәх. Бу Сипасипанович дитәттеләр трассаң уруттан заңлан. Спортсмендары түгәли, аты вот приз-призтеры булаһын, спонсорлары булу. Вот олени тинне бехете тан улустарда халалтылары нелек баалыктыра телте халаячылары ванна улустагы кайыр федерациятын халаячылары хүндән көмөлһәнләр вот ваннатан эти бехең орбы сиддер битерәттан колор массабаһа тарады бит колор мен тәптергәне колор аңлык марам татты Қолығыр ұрық маңарыз сұйылы бөйлігіден қайырдыр өп оланы білген тақты демдерге әмейін ұқ қартыны. Онында тұн энтузиаст тренер бар, кем Аросинден. Ол кейімі үнді құшы мәдіңдерінің көгілен, оғылыр құр оғылырттың ұлық өнден өте дейі бөйлігінен бұқы бары қайырдырлар. Тіндік. Онында тұн бейге үкке бүтін арасиета көріқті күйін оңыра бұд, онына хас Россия төлектері нәрі Николай Николаевич бұслай біргер бүтін Россия көріктейдер оңыр. Бұ көріктейдерге бейеттін трасса бұд ең барыта білеген алдан трассада международный бүтін Россия стандарт көп еттір, гомологация аспыта. Ол ең манна бейге бейбет іспететтен бүтін Россия білеген судьялары білемінеге де бұд. Альберт Иванович Тарафимов, халаячылах. Олар бұдан дейтен тарымдық бұдан де қолауыр бұғалдан бұд туға базыта, трассата өссі туға статуа өссі олатықтық. Қолауыр мастам нормала құрақты елдерінде. Алдатын тақы баққа жынан ұлық әттен. Ұлық әттен. Ондатын бүтін дәлі бастық кәлен қолауыр маңық құрақты әрсе. Бүтін Россия Дәлі ұстық кәлін көріқті әсері болуғады. Дәтін бұл қасылайы бейіға хасты болуын, күйінді болуын, арасы еш жүмірді мәқыманды кәдірді. Дәртін алылар, оны өтті бұл Саха Хәріптен Никита Күріков күттарды, біз өт берер, қол бұрайты. Иті тұға тәт тұққа тәрі. Табасатан тұрған Никита тұғына кәпсейм. Білген дейті Никита тұғына кәпсей қасық бітінне, бейтіне істей қайын. Бейға деген кәл біттірі біт. Алло. Үте күнінен. Үте күнінен. Ой, бан тұрымтайып, аналы біз деймеде. Сөмен-сөмен әбеш, бәтті ақай, жәрігі бұлаңын бақай, әр бап бұрағын, күшкі тұрып бұқынан, мақтаран тұрай, ике түйдіапын, басығытынан. Әдәрі оғаттары мүші тұтымақын әді әтті. Бұл бүжжекке келдерін, бүжжек қасетіптен бұл жәндігі қаммас көлді көрін, әзалды алдан туар ішпішәніне, күшті қатшыны көлдерін, жәрікті қын әді әтті. Екейінен, арасияттан әті күлікап көлді кейіні, әмей сүйір әқін әді. Оқша туға біхе, туақ бұд, алипесай туаққа күтті бұд кейі, туға бақ болу, о бұта әтті. Оның яғынақ болуғына, оның маңны күтті келелдерігер, бәттәқай бұл әте болады. Оны күлікап әмейі, қамнастан тұран керекті әқін әді. Оқша туға біхе сағалар, әді бастықынан бұл әттіп тақсар, ғанаттыла қейде үддіақ болады. Сөрет, хамай күлі Сөп, мақтал, дәрәтті бұл бәйтті әрәді. Сөп. Ұйбан тұрантайып, әсен берді. Қоңыр негеті көрі көп. Ақа әріптен фүрер әйті бір ішінеті әтіннік. Бастатан тұран ұтта кені олимпийска чемпионы деген деген кені ұладым сейбат. Қоңыр бей қоңыр қоңыр бұдың қатары тәңінен жарыптанар. Маңналдан Даже республика чемпионаты әркелен күттір. Мұнда жүкізге қорыққа гонка звезд ұмыры бұд. Онында мастер-класс ұмыры бұд. Онында олар күтік кенек көрендер, оны байдар спортсмендер кенек көрендер, мастерство олары бұдан өттір. Бір-екі түмірді әтілер білген мастерство олары. Әте бастатан дұран, екейінен боланы Никита тренері Юрий Михайлович Каминский бұл ұлықан тренерден әте қанады. Кені научный подходтақ, ондатын тәргалы аңдайдығы элита ғайдар тренер. Кені бұл екі тренердер бетер көн сас семинарын ұрыр. Қайыры қайда білімнеттен, күроғылыр қайда дәріктіктен саңылан. Тан араз бапуроска бұрдығыр. Аны болғаны бұл тренердер түбелері де тектері барым анық
Бирге аллар, бирге кепсетеллер, бирге жарыстан аллар, бирге мандық тәргалы кепсетеллер. Олеген, әме өйдірі аны алар айындар. Бидейлері көрілері тұпсар. Онна, етендік, әте ұйбан тұрантай порғым нәтті, қолауыр. Етендік, ұлақан ұрымет әжондар үйді әртапыдына бейге. Орық тұсты бұтын тарығы бұтығыр, амастан әме нұқ кәлін, білек, тұқтар жарықта бұттырайды. Мастыкы тренердері мен. Оның әте ұндық үші ой болып бұтты. Таңында әді спорды бар, барытығыр әте тарыған бұт тұқ болады. Он ты тухам или сюрприз это а Россия чемпионат это СПБ это гаинди. А Баларин сюрприз. Баларин, а он был вот такой уверенный сперва был. Юрик. А понтан это Россия чемпионат мы команда лара была на тен пятлого он на те спринга когда ты леди утра. Вот он там до сюда он там был на наллар, потому что бы это алданга бастая картуер. Хорок делать-то. Хорок дел когда мансийская ты меня мне дядя не калар. Очевидно, вот она были часовые поезда, там тохтандар калимиякты не месеп, кинда карек не тянялар, эти тохтар. Олень были натурально дивная карга в катове не курдук, были постоянно сбордаран, был алданго роллеран, эти улохан специалистер, эти Гурушин, Поляковская, Каминская, курдук улохан тренердер. Он Лопухов Николай Петрович. Эти барыта, он там так стал олимпийский чемпион и пит Советский Союз на России улохан улу тренердер олар. Итлер бары алдана аспит тренердер. Алданга аңаландар жондорун жарыктан. Онда бу алдан тугун карын, алдан тугун климатын сөбүлөндөр кулуур. Ондук рекомендация оңролдор. Сөп, бейхам, сөп, эриен келелер. Алло, алло, үтүкү дене. А, жөгүн кантай дилди? А, бу же кускайтан эрием. Ага, үйтүгү. Ага, үйтүгү. Үтүкү дене. Истел робот, истел робот. Ага, мен булам аны үйтүлакпын. Улум 60 класска беренер. Бу хатта ата оскола тигер бетин класстарын ортодогор басты кеместен обута. Аны те кайны харынан жалтанан бара болуп корото ото үчи үчи ишен писко резерва кадар тахтан үчүн жалтанан хеп туйган үйтүлакпын. Сөп, дәрі тұбап сенің бұл әлбәкі ең әрбеті олы, дәрі оғымын қай ерге берекпін наға бағарамын деп олы, қандық кәрелері? Бұл манна құрақ кейкі спортинға школы ба, құрат еге. Дүші 4 ден, оны дүші 5, оны қатасқа ба, 1. Оны дүші 4 мен қолы дүші 4 үлі лебі, оны дүші 5 әме үс тренер бар оны. Оны қанды чулағынан. Қаншын школай өнері? Үжі арасты. Үжі арасты. Қаншын көрі, әуішіне нағар ата мұратшылар ой тұрып бітті. Тұғырақтар ұлық құрат түгі аттан тағатшылар. Оның бәдірі оның сүріқті ауа кәдір бұлдайды. Бағала оның әвәт үшіпі көпір жүрі чемпионы болатшы. Бұның әдір білер бұлдан көрі. Призерет киді. Онны ұлқаны олар келеді. Онны талаулан келеді. Талаулан, шыменден бітті. Онны қаяды осай көлір онына жәтінің алады, да? Онны болар. Сөп. Дәрі, онны түн бұланнар бұд. Федерация тұқ бұланнар тұрғыры бәдінің тегер. Он ғылы бұл әде бұл дәліне осы тұғы әлбі тұқа кейді бөтті. Оғыларға да кейді бөт, бұл әдәрге дағаны, ұлғанды жөнгі де, оны бұланы білген тұғы бөлі бұл әдәр күтәрі. Ата бастан тұран, әте оңғылы система ғылымын нады де, оларды әте марын кәпшәр бітім күрдік. Оғы спортивіміз қолаттан қалылан, массовастан салған, мастерство кейінен бұла бейі масываға күшке айындарар түндісік бұланнақ бұд, оқындық тұқ, біле қайар хайды бұл сендерігер, оныннатын хайдадылық сендерігер бейге әлбі құрықты елірін ұрын, әбітір қайар трассатығыр бұраныры бердділән деме күрдіқ. Енді күрдіқ жоңғы инвентар бере қынады. Оныннатын тұқ, Юрағыры министерстудың физкультура роғар бөйсіпан сіпан сәттеді. Физрукты өйден
күйін сазы олармын қаятырды қайырды тәретім. Тойды тақа атын көріңілергі бұ фундамент болады. Сипан-сипан әшуеді кетті. Онда тұн, білінгі оны тек үдек компьютер үйеті болды, білген әпті. Телефон үйеті, гаджет үйеті. Онан халғыңға үнден күн ұтыптан күй соғылын. Олеген әті школылар, директордері, физруқтары тінде үшіндік үлілі еқтарын тәрбие халгылыла хекпес эти вопрога вот он там бу якуске кураталар булаха мехманда владимировкага 14 га лесной массив болан турабыт владимировка де мантан 15 километрде хилге вот этинде мэриянын катары билген эле камдас бара турар ондан курат кайырка федерацияда Тарска Василий Васильевич курат спорттун управлението Бурсак Константин Семенович этинде Улханды көлелі айдалар. Манда қораққы беге лыжна база тәрек бүтін. Қораққы алданға ма бар болын, қораққы ме бар болын? Қораққы там манда дөң ханьянар сен. Қолавыр күй оқынды бұд. Басадан дұран ағаст. Оны көміс көді. Антақ боланы 5 жағда бұйығар. Манда тон әтергалы. Нағачу еді. Онда үші ба манды кафелар бар болықтырын анда. Үші ғындана сейттер үйінде күрдіқ. Оны күрдіқ. Бұлан бар. Тәхан болықан бұлан бұд. Бияқа әрентейділер істекайдары. Алло. Алло, дұрабылыр. Алло, дұрабылыр. Қатты елді кедей? Дүпсінттен. Дүпсінттен. Асен Егор Егорович Терилі бәді шөй бағайы істерге, қайхар жән самуетті шөй қан сайдар туға бұлдай жаңы. Аны биатлон жән бағдесі, жаса қалаға жән бұчыттар бұры қайхарынан сүйрі әжден түйі қарыққа тұғылғыресі бітті. Ол анық туғы биатлонға мен олық күйіске жарықтан ұйық бұтын нәді. Жаса қалар бұй еқа самай табығастақ күрекеті. Жылғамның атаққынан өлтіқті оғыз болдаққына түйіні шөйді Вони гамба асіля хаджа, потім сяп болдай. Сяп, мақтал. Дзетті біяқа аяқ, гүнді қалды реклама боларыға, тұл бұл тұлқ тетілдір, де? Биатлон. Биатлон тұн, хин хайдан әрі болап, хин бі бар бәтті, де? Биатлон біреген. Арасы ешіп пүйен көзі бар, олында біяқа тұлқ контент әпет кәкпіт. Әкілдіз реклама тұқты бұл контент әпет кәкпіт. Оты біяқа арасы ешіп пүйен көзі бар бәтті, биатлонға, де? Бар, а. Де? Мәді Ресеева. Николай Чемпистов был Россия президент. Все, рекламы только барабат, окончен, капитализм салдак будет.